Mae bore da, croeso i'r oedfa bore yma. Ni'n gweld ni dan ofar Emyr. A ni'n gweddio bendith Dew yn y ti Emyr, wrth ti'n harwen ni. Ia, bydden ni'n profi Dew yn agos ato ni ac yn clywed i eiriau fe wrth ni addoli y bore yma. Cofiwch ymuno ni am baned ar ôl yr oedfa ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ag yr adolion ar ôl hynny am tua cwarter i 12. Nifer o gweddiadau am ynglyn â gweithgareddau yr wythnos, mae cwrdd gweddi am gwarter i 8 nos Fawrth fan hyn neu ar Zoom. Yna'n paned y sgwrs bore di Mercher am hanner di 10, a mae hynny yn nghaffi fach heol Llynisian fach. Fi'n clywed manylion ar y sgrin. Ac yna, i'ch atgoffa chi, does dim clwb plant nos Wener yma, gan bod gwyliau ysgol yn dechrau. Ac yna, bydd dim ysgol Sul felly chwaith di Sul nesaf. Blaen rybydd, mae gwyl goleuni ar y 5 Dachwedd, bydd Lois yn sôn mwy am hynny yn ystod yr oedfa. Cwrdd aelodau bythefnos i heddi ar y 6 Dachwedd am 3 o'r gloch. Ac yna, cofiwch bod casgliad y mis yn mynd at adeilad ar gyfer mewn dilyn ym Mhont Ardawau, le mae Steffan Jones yn weinidog. Ac yna, Sul nesa, os diw e'n mynd, bydd Gwydion yn arwen ni yn y ddwy oedfa. Heno cyn hynny, wrth gwrs, heno, os diw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni am 5 o'r gloch. Fi'n meddwl mai dyna'r coeddiadau i gyd. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod ni'n gallu dod at yr un sydd ar ei orsedd bore yma yn rheoli bob peth yn wir. Ni yn ddyledus i ti bore yma am y diwrnod yma, am ein bywyd ni heddi. Ni'n ymwybodol bod y cyfan ni'n ei brofi am dim ond achos bod ti yn ei ganiatau y bore yma. Arglwydd ni'n gwybod bod ti yn unig sydd yn heiddi yn addoliad ni. Ac arglwydd ni'n gweddio y bore yma. Ac ar hyd y dydd bydd yn addoliad ni yn gymwys i ti. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at un sydd yn ein caru ni, yn wir sydd, ac oedd yn caru ni, hyd yn oed pan o'n ni'n elynion i ti. Yn un yn wir, nath roi i fywyd dros i elynion. Arglwydd ni'n gweddio wrth ni wrando ar dair di bore yma, wrth ni fyfyrio ar dy berson di, at y Duw sydd yn dri yn un, yn Dduw Tad, yn Dduw Mab ac yn Dduw Ysbryd Glân. Ie, bydden ni yn cael ein llanw gan dysbryd i cael ein newid i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist, a bydde hynny gygoniant i ti, Duw y Tad. Felly trigarha wrth ni arglwydd. Nertha Emyr, a nertha ni wrth ni wrando, a par bod ni'n ymateb yn gywir i thair di, gygoniant i theimlo di. Amen. Amen. Diolch Rodri. Ni gan i emyn gyda'n gilydd, rhif 742 yn y llyfr y mynau. Fel eglwys, ni ddim yn gwneud rhyw lawer fel arfer ynglyn â ac yn heiaf, cyfnod diolchgarwch, wrth gwrs ni yn diolchgaru'r arglwydd am ei ddarpariaeth, ond ni'n meddwl bod fe'n dda i ni gannu'r emyn yma, a mae'n clymu fewn gyda beth ni'n mynd i feddwl amdano fe yn y bregaeth hefyd, bod Duw yn darparu. Mae'n darparu'r hael, mae'n darparu y glaw, mae'n darparu pob peth da i ni. Anfeidrol Dduw rhagluniaeth, a thad yr holl greadigaeth. Coronais eto o'r flwyddyn hon a dirion ddoniau yn helaeth. Ti, arglwydd pob daioni. Beth mwy adalwn i ti na chyd y mostwng, lwch y llawr yn awr i thwyr addoli,
Cyfoethog yw dyddoniau, a rad dy drigareddau. I ni am plant rhag newyn di mor gyd y dadol wenau. Mae gwen dy wyneb grasol o fwriad cariadwyfol i weld yn amlwg ar bob llaw mewn hael a glaw amserol. Na foed eith drigareddau, ddiferi ar ein llwybrau, am ninnau'n fyddar ac yn fyd o hyd i'th nef rasysau. Ein telyn yw'r cyweiriau i seinio hallelujah, tra gwyddo foli beth heb oen, yr oen fi a'r galfaria. Ond na ni sefyll i ganu mawl a diolch i'n Duw graslon ni. Na ni sefyll i ganu. Troi unwaith eto'r bore yma i yr efengyl yn ôl Mathew a pennod 5. Dal i edrych ar y bregaeth ar y mynydd. Ac i ni wedi cyrraedd at nodau 43 ymlaen i adnod 48. Mathew pennod 5. Dechrau'n adnod 43. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud hyn. Clywsoch fel y dywedwyd, car dy gymydog a chascha dy elyn. Rwy fi'n dweud wrthych, carwch eich gelynion a gweddiwch dros y rai sy'n eich erlyd. Felly, fe fyddwch yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd. Oherwydd mae ef yn peri i'w hael godi ar y drwg a'r da, ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn.
Os carwch y rai sy'n eich caru chwi, pa wobr sydd eich chwi? Ond nid yw hyd yn oed y casglwyr trethu'n gwneud cymaint â hynny? Ac os cyfarchwch eich cydnabod yn unig, pa ragoriaeth sydd yn hynny? Ond nid yw'r cenhedloedd hyd yn oed yn gwneud cymaint â hynny? Felly, byddwch chwi yn berffaith fel mae eich tad nefol yn berffaith. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni. Yna ni ganu eto. Yna ni ganu o'r atodiad. Rwyf 9 yn yr atodiad. Darguddia i ni'n gyson y groes a'r galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Darguddia i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd yr hoelion a'i trywanodd, y rai am gwnaeth yn rhydd. Rwy'n ni sefyll i gan. Cyn bod ni'n gwyddio, mae Lois yn mynd i ddod mlaen i siarad chydig am y gwyl y goleuni. Diolch, Lois. Helo, bore da. Dwi'n meddwl hwn on. Sorry. Ydy? Oce. Llais fi ddim yn gret bore yma, so mae'r mic on. So mae gennym ni gwyl y goleuni ar dydd Sadwrn, 5 o Dachwedd. A da ni wedi archebu neuadd
North Llandaff Community Centre. So mae jyst lawr y lôn ffordd na. So da ni wedi bwcio hwnna o 4:30. Wel, mae'r digwyddiad yn dechrau 4:30 tan 6:30. A mae croeso cynnes i chi ddod a digwyddiad teuluol ydi o. So croeso, wel y bwriad ydy i chi gwahodd eich ffrindiau chi neu gwahodd teuluol neu gwahodd jyst ffrindiau sy'n eisiau hangio allan. Wedyn bydd yr noson yn chydig bach o gwahanol bethau. So bydd nos stondina a gweithgareddau. So stondina wel, dwi'n disgwyl cael syniadau o rhoi pen mewn dŵr i trio cael afal a pethau diddorol neu tyra Lego neu beth bynnag. Wedyn bydd yna bwyd ar gael, so mae'n amser bwyd, so mae'n cyfle cael bwyd ddim yn gilydd. A wedyn bydd yna sioe bach pypedd, dim yr union un a ddigwydd hadwetha, ond sioe rhywbeth tebyg ond efo stori gwahanol. So bydd hwnna yn dechrau am 6. A wedyn da ni'n gobeithio, achos fod o'n gorffan 5:30 wedyn, bydd bobl yn gallu mynd i weld tan gwyll o gwmpas y ddinas. Gan fod, da ni ddim yn mynd i ddarparu tan gwyll. So dyna beth yw'r gobeithio plan, a dwi'n gobeithio bysach chi efo diddordeb helpu allan. So dwi efo chydig bach yn gofyn am gwirfoddolwyr i helpu unna efo'r stondina, neu os gynnwch chi scale-electrics neu hen Lego bysach chi'n licio rhannu, neu helpu efo'r bwyd, ac wedyn dwi yn chwilio am bobl i helpu fi neu pupeda hefyd, os mae rhywun yn crefftu. Dyna beth ydy plan y diwrnod. Ond y bwriad ydy fod ni'n neud ffrindiau, fod ni'n gwahodd ffrindiau ni, a fod ni'n gwahodd y gymuned i ddod i treulio amser efo ni. So os da chi yn nabod unrhyw bobl bydd efo diddordeb dod, plis gwahodd nhw. So bydd, dwi ddim os da chi eisiau fi printio flyers, mi na i wneud, ond dwi'n meddwl y ffordd fwyaf ydy jyst anfon neges. So bydd yr poster digidol yma'n cael ei roed ar WhatsApp capal, a da chi'n gallu rhoid ar e-bost neu WhatsApp i ffrindiau. Os ydych chi unrhyw gwestiynau, plis dewch ata fi, ac os da chi eisiau gwirfoddoli, os ni'n fwy a hapus siarad efo chi. Diolch. Diolch Lois. Mae'n ni weddio gyda gyda. Mae'n ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw ein tad. Ni'n troi at y ti yn awr, yr un sydd yn rhoi pob peth i ni arglwydd. Yn darparu, yn rhoi'r hael a'r glaw, arglwydd bwyd a diod, arglwydd pob peth da. Mae'r cwbl yn dod o'th ddwylo di. A arglwydd i ni eisiau diolch i ti am hynny. I ni eisiau dy ganmol di. Arglwydd fel o'n i'n canu'n gynharach, pa ymateb arall sydd yn briodol ond bod ni'n dod ac yn daddoli di. Yn ymostwng o flaen di, a cydnabod mae ti sydd ddiw, ti sydd wedi creu, ti sydd yn cynnal arglwydd, ti sydd yn bendithio. Arglwydd ti mor dda, ti mor garedig, a ni'n diolch i ti am hyn. A da ni'n diolch i hefyd fel i ni wedi canu. Dywod ti wedi'n caru ni gymaint. Nes roi yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod wedi dod i eroen fi ar Galfaria. Yr aberth yna yn ein lle ni. Ni'n diolch bod wedi dod a wedi diodde. Bod wedi dod a wedi marw ar y groes arglwydd wedi profi gosb yna i ni heiddi. Am dy bod ti wedi'n caru ni arglwydd. Ni'n diolch am hyn. Ni'n diolch am y ffordd nes di yn caru ni tra bod ni dal yn elynion i ti. Ac arglwydd, ni'n gofyn nawr wrth i ni edrych ar eiriau'r arglwydd Iesu Grist, wrth iddo fe
annog ni nawr fel disgyblion i garu ein gelynion ni. Helpa ni Arglwydd. Helpa ni. Ni methu wneud hyn yn ein nerth yn hunan, dim ond trwy dy nerth di. Arglwydd, helpa ni. Os gwelid i fod yn dda. Dad, diolch i ti am y cyfleon sydd gyda ni. I rannu dy gariad i gyda'r eraill. Ni'n meddwl nawr am y digwyddiad ar y 5 o Dachwedd. Ni'n gweddio neu di'n helpu ni fel eglwys i helpu ac i gyfrannu ac i wneud beth bynnag sydd angen gyda'r digwyddiad. Ni'n gofyn i di'n helpu ni i wahodd ac i fod yn barod i rannu gwahoddiadau gyda y bobl o'n cwmpas ni. Dad, ni'n diolch bod gennym ni newyddion da i'w rannu. Ni'n diolch bod gennym ni oleuni i'w rannu, goleuni'r Arglwydd Iesu Grist. A Dad, yn y cyfnod yma sydd mor dywyll, Arglwydd yn dywyll, yn llythrenol, yn dywyll, yn ysbrydol arno ni. Diolch bod goleuni Crist yn llywyrchu yng nghanol y tywyllwch. Ac Dad, ni'n gweddio os gwelid i fod yn dda, i wneud i weithio yn rymus yn ein plith. Ni'n meddwl ymlaen yn barod i'r Nadolig sydd yn ei fod arno ni cyn ni droi rownd. Arglwydd ni'n diolch bydd yna gyfleon pryd hynny hefyd i rannu, i siarad, i wahodd pobl. Ac Arglwydd ni'n gofyn i di'n helpu ni fel dy bobl di. I fachu ar bob cyfle. Da, ni'n gwybod bydd rai pobl ddim yn hoffi hynny. Falle bydd rai pobl yn wfftio neu'n chwerthin arno ni. A falle bydd rai yn gas i ni ac yn cysau yr hyn i ni'n ei ddweud a yr hyn i ni'n ei gredu. Dad, os fydd hynny'n digwydd, neu pan fydd hynny'n digwydd, helpa ni i garu. Helpa ni fendithio, helpa ni weddio dros y rai sydd yn ein erlyd ni, os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n dod felly ato ti yn awr, ni'n gofyn arna ti, unwaith eto i fendithio'n amser ni. Dad, ti am ein bendithio, ti'n barod i fendithio. Arglwydd, yn aml iawn, ni sydd jyst yn ddall ac yn fyddar i'th fendithion di. Felly, Dad, terdd yn agos. Bydd gyda ni nawr, siarad â ni. Os gwelid i fod yn dda, bendithi ar diwrnod yma, amser ni, a'n addoliad ni, a'r cwbl oll. Amen bod ni'n dod yn enw yr Arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganon ni emyn arall. Ni'n mynd i ganu rhyw 380 yn y llyfr ymynau. Fe roed arno bwys ei ogrwydd. Pwys na allai ddal modd i. Cos pechodau myrdd o ddynion heb un pechod ynddo'i hun. Do fe'n gwisgwyd ac ystuddiau, ffrwyth fy meiau fawr a mam. Fel y caffwn wael bechadur aflan eog fod yn lan. Ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Oh
Mae ddarllen eto yr adnodau sydd dan sylw bore yma. Mathew 5 ac adnodau 43 i 48. Clywsoch fel y dywedwyd, car dy gymydog a chasad y elyn. Ond rwy fi yn dweud wrthych, carwch eich gelynion a gweddiwch dros y rhai sy'n eich erlyd. Felly fe fyddwch yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd. Oherwydd mae ef yn peri i'w hael godi ar y drwg a'r da, ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Os carwch y rai sy'n eich caru chwi, pa wobr sydd i chwi? Ond ydyw hyd yn oed y casglwyr trethu'n gwneud cymaint â hynny? Ac os cyfarchwch eich cydnabod yn unig, pa ragoriaeth sydd yn hynny? Ond ydyw'r cenhedloedd hyd yn oed yn gwneud cymaint â hynny? Felly, byddwch chwi yn berffaith, fel mae eich tad nefol yn berffaith. Ni'n dod bore yma i ddiwedd yr adran bach yma o fewn y bregaeth ar y mynydd. Adran lle mae Iesu sawl gwaith, dro ar ôl tro, di bod yn trial dangos i'w randawyr o sawl peth. Mae di bod yn trial dangos iddyn nhw yn sylfaenol bod nhw'n methu cadw'r gyfraith. O llawer ohonyn nhw'n credu bod nhw yn gallu cadw'r gyfraith. A mae dyna y ffordd i fod yn iawn gyda Duw, a mae Iesu jyst eisiau dangos iddyn nhw dro ar ôl tro, na chi wedi methu. Chi wedi methu, chi wedi torri y gyfraith. Ac ni wedi gweld yn dyn mae'r bwriad sydd gan Iesu yn hyn yw, wel yn gyntaf i gyd, dangos i ni ein angen ni am waredwr. Dangos, wel os i fi methu cadw'r gyfraith, pa obeth sydd gen i, wel fi angen rhywun sy'n gallu cadw'r gyfraith yn fy lle i. Ac wrth gwrs, pwy yw'r un yna? Wel, Iesu ei hun. Ond mae Iesu hefyd, be ni wedi gweld tro ar ôl tro, mae Iesu hefyd yn dangos i ni y math o fywyd mae e yn ei gynnig i'w ddisgyblion e. Bywyd yn y deyrnas. Y math o fywyd mae'n rhyddhau ni nawr i'w fyw fel ei bobl e. A felly, wrth i ni ddod i ddiwedd yr adran yma, fi jyst eisiau gwahodd chi am funud fach, a fi'n gwybod yw pawb yma bore yma ddim wedi bod yma am y gyfres i gyd, ond fi eisiau chi jyst i ddychmygu am eiliad byd lle mae pobl yn byw fel mae Iesu wedi bod yn disgrifio. Byd heb, wel, chi'n gallu gweld y penawdau os ych chi efo yr un cyfeithiad os i gen i fan hyn. Byd heb Victor. Byd heb Odineb. Byd heb ysgariad. Byd heb torri addewyd neu gweud celwydd. Byd heb ddial. Bore yma, byd heb gasino. Just dychmygwch hynny. Mae'n wych yn bydd o. Nag ych chi eisiau hwnna, nag oes yna rhywbeth yno chi sy'n deheu am hynny. Byd lle dyw pobl ddim yn cwmpo mas da'i gilydd ac yn ymladd ac yn dadle ac yn mynd i ryfel a'i gilydd. Byd lle dyw pobl ddim yn torri ei addewidion ac yn dweud celwydd ac yn gosip ac yn tynnu gilydd i lawr efo'i geiriau nhw. Byd lle mae pobl yn reoli eu hunan a ddim yn torri perthnasau ac yn mynd ar chwal ac yn trin i gilydd yn ychal fi. Byd lle dyw pobl ddim yn taro nôl ac yn cysau ei gilydd. Dyma mae Iesu'n ei gynnig i ni. Cyrraedd y diwedd yn dod i arno 48, felly byddwch chwi'n berffaith fel mae'ch tad nefol yn berffaith. Dyma sydd ar gael. Dyma ni'n mynd i weld unwaith eto'r bore yma wrth i Iesu ddysgu ar
y ffordd i ni fod i drin ein gelynion ni. Nawr, be ni wedi gweld dro ar ôl tro, sydd chi wedi bod yma gyda ni, yw mae Iesu yn delio gyda'r Hen Testament a'r pethau oedd yn cael ei dysgu yn y gymdeithas. Mae'n neud e mewn ffyrdd bach yn wahanol bob tro. Weithiau mae'n dyfynnu o'r Hen Testament. Weithiau mae'n crynhoi. Weithiau mae'n anodd i ni weithio allan beth yw'r broblem, be mae pobl di cam ddeall. Ond fan hyn, dos na ddim cwestiwn. Clywsoch fel y dywedwyd, car dy gymydog a chasad y elyn. Dyna oedd pobl yn dweud. A lle mae wedi cael y syniad yna? Oedd y ran gyntaf yn gywir, oedd yr Hen Testament a'r gyfraith yn glir yn hyn, car dy gymydog. Ond oedd yr Hen Testament hefyd, mae'n sawl man, yn aml iawn yn annog pobl i garu ei gelynion. Falle oedd e ddim yn gweud hynny yn llythrennol, beth oedd e'n gweud oedd, os wyt ti'n ffindo anifail dy elyn, paid a gadael i fynd ar goll, ond dychwel iddo fe, neu tostyria wrth dy elyn, neu bydd yn drygarog wrth dy elyn. Ond mae'n amlwg ar ryw bwynt oedd yr Iddewon crefyddol yma, Phariseied a'r ysgrifenyddion yma, ond nhw wedi gwirdroi beth oedd yr Hen Testament yn ei ddysgu. Ond wedi colli golwg llwyr. Ond nhw'n dweud, car dy gymydog, ond casar dy elyn. Ie, wrth gwrs ni fod i caru'n cymydog. Wrth gwrs ni fod i garu Iddewon crefyddol, parchus, y rai sydd yn debyg i ni, ond na, ni fod i gysau pawb arall. Casau'r cenhedloedd eraill, casau'r casglwyr trethu yma sydd wedi bradychu'n cenedl ni mwyn gweithio i'r Rufeiniaid. Caru cymydog, casau y rhai sydd yn wahanol i ni. A felly unwaith eto, mae Iesu'n gorfod camu i fewn, yn gorfod cywiro. Yn gorfod gweud na, chi wedi mynd ar gyfeilior mewn hyn. Chi'n meddwl bod chi'n cadw'r gyfraith achos chi wedi twisto be mae'r gyfraith yn ei ddweud. Felly rwy fi'n dweud wrth eich, carwch eich gelynion a gweddiwch dros y rai sy'n eich erlyd. Dyna beth mae'r gyfraith yn gofyn gennym ni. Dyma y math o fywyd mae Iesu yn cynnig i ni. Ni fod yn bobl graslon. Ni fod yn bobl sydd yn caru nid jyst ein teuluoedd, nid jyst ein ffrindiau, nid jyst y bobl hynny ni'n dod ymlaen gyda nhw a sydd yn debyg i ni. Ni fod i garu hyd yn oed ein gelynion. A gweddio dros nhw. Gweddio bydde Duw yn trigarhau wrthyn nhw, a bydde Duw yn ei bendithio nhw, a bydde Duw yn dangos iddyn nhw i pechod a'i drygioni, ond hynny mwyn iddyn nhw edifarhau a cael ei hachub. Wythnos diwetha, wnaethon ni weld bod ni ddim bod i daro nôl. Os mae rhywun yn taro ni ddim bod i taro nôl. Mae Iesu fan hyn yn mynd cam ymhellach eto, yn dydi? Dwi ddim yn gweud, reit, ni ddim just yn stopo'n hunan rhag ymateb, anwybyddu. Mae lot o bobl yn dweud hynny, yn dyn nhw? Ni fod i anwybyddu yn gefn. Na, meddai Iesu, na. Carwch, bendithiwch, gweddiwch drostyn. Nawr, sut ni'n mynd i wneud hyn? Wel, mae'n y ddau beth yn yr adran yma sy'n mynd i'n helpu ni. Mae'r ddau beth i'n wneud efo gras. Gras Duw, cariad amheiddiannol Duw. Gyntaf i gyd, mae dyn ni gras cyffredinol Duw. Y gras cyffredinol yna mae Duw yn ei ddangos i barod. Ni darllen yn dyn i'r adnod 45. Felly, fe fyddwch yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd. Oherwydd mae ef yn peri i'w hael godi ar y drwg a'r da
ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Mae sy'n dweud, ni fod yn blant i Dduw. A so mae Duw yn ymddwyn tuag at bobl? Wel, mae e'n caru, mae ei ras cyffredinol yn cael ei ddangos tuag at bawb. Mae'n peri'r haul godi ar y drwg a'r da, mae'n rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Yr un haul sy'n tywynu ar bawb, y Cristion a'r anghredadyn. Yr un glaw sy'n disgyn ar bawb, y rai sy'n credu yn Crist a'r rai sy'n dal yn codi dwrn yn ei erbyn Duw sydd yn rhoi y cwm. Ni'n gweld, beth y'n ni'n ei heiddi gan Dduw yw i gael ein dinistrio. Sa'n meddwl bod ni'n cweit yn digon ymwybodol o hynny. Ni wedi gweld hynny os ych chi wedi bod gyda ni ar nos Sul, ni'n edrych ar llyfr Genesis, hanes y creu ac yna hanes y cwymp, lle mae pechod yn dod i fewn i'r byd. A beth ni'n gweld fyna, rili, yw gallai Duw fod wedi dinistrio'r ddynoliaeth yn sy'n. Gallai y Beibl fod wedi stopio yn llyfr Genesis penod, diwedd penod 3. Cwymp i bechod, pobl yn gwrthryfel yn erbyn Duw, yn troi i ffwrdd o ddi wrtho fe, yn dewis llwybr pechod am yr wolaeth, gallai'r stori fod wedi gorffen fyna. Ond wrth gwrs, dyw e ddim yn stopio fyna. Mae Duw yn ei ras yn amyneddgar. Mae Duw yn ei ras yn dal nôl ei farn a'i gosb. Mae Duw yn ei ras yn parhau i gynnal y greadigedd. Mae Duw yn ei ras yn cario ymlaen i achosi'r haul i godi a'r glaw i ddisgyn ar dyddiau, ar wythnosau, ar misoedd, ar tymhorau, ar blynyddoedd i fynd rownd a rownd. Yn dal i achosi i'r ffrwythau i dyfu ar y coed, a'r planhigion, a'r bwydydd i dyfu. Mae Duw yn cynnal y cwbl. Cymaint o ffyrdd, o ddydd i ddydd, i ni'n profi gras cyffredinol Duw. Os dim os pwy ydyn ni, neu o le ni wedi dod, neu beth i ni'n credu, neu beth i ni'n meddwl am Dduw, mae'n dal i roi y pethau da yma i ni. Pa mor ymwybodol ydych chi o hynny? Ni wedi canu amdano fe, wnaethon ni ganu ar y dechrau, diolch i Dduw am yr haul a'r glaw, a falle bod chi'n gweud gras bwyd, ni'n gweud pethau fel yna, diolch i ti am y byd, diolch am y bwyd bob pryd, diolch am yr haul a'r glaw. Ond pa mor aml ni wir yn ymwybodol ohono fe o funud i funud? Bod popeth sydd gennym ni yn dod ganddo fe, bod y dillad sydd gennym ni, yr teuluoedd sydd gennym ni, yr cartrefi sydd gennym ni, yr cwbl yn arwyddion o'i ras o'i ddaioni A pwy sy'n profi'r pethau yma? Wel, gyffredinol, pawb. Wrth gwrs, mae gan rai pobl fwy nag eraill a iawn, ond mae'r byd i gyd yn profi gras ac amynedd a daioni Duw. Pan o'n i yn yr ysgol gynradd, yn cofio bob nawr ac yn y man, bydd rhywun yn mynd ar ei gwyliau, yn mynd i Ffrainc neu rhywle fel yma, ac yn dod nôl efo bag mawr o losin. Chi'n gwybod y losin mi'n siarad amdano, ond chi'n gwybod y rai ffrwyth yna, mae'n pob un mewn pecyn bach unigol. A ni o'r un, o dim os yn mynd i Ffrainc neu Sbaen neu Portugal, yr un sweets o'n nhw'n dod, sa'n gwybod, lle yn cael nhw, ond yr un rai bob tro. A byddwn nhw'n dod â pecyn mawr ohonyn nhw mewn i'r dosbarth, ac yn garedig iawn, byddai'r losin yma'n cael ei dosbarthu. A'r falle, o'ch chi ddim yn neud lot efo'r person yma o ddydd i ddydd, falle o'ch chi ddim wir yn ffrindiau, falle, gweud y gwir, falle o'ch chi ddim wir yn dod mlaen dyn nhw. O'ch chi ddim yn hoffi nhw. Ond yn hael iawn, yn garedig iawn, oedd y bag losin yma'n cael ei roi allan yn ddiwahân. O'ch chi'n hapus iawn i dderbyn un o nhw, ond o'ch chi?
A mae Iesu fan hyn yn gweud, mewn ffordd dyna sy'n mae Duw yn ein trin ni. Mae yna gymaint o bobl yn y byd yma, falle bod chi'n un ohonyn nhw, sydd ddim wir yn meddwl am Dduw. A chi ddim yn poeni rhyw lawer amdano fe, ond chymod be, mae'n rhoi cymaint o bethau i chi. Mae wedi bod mor dda wrthoch chi, tra bod chi jyst yn ei anwybyddu Mae lawer o bobl yn y byd heddi sydd yn cysau Duw. Cablu enwau. Mae'n dweud ar y naill llaw bod nhw ddim yn credu ynddo fe ac yn dweud ar yr ochr arall bod nhw yn ei gysau Ond chymod be, maen nhw dal yn cael yr hael, yn tywynnu arnyn nhw, a maen nhw dal yn cael y glaw yn dod arnyn nhw hefyd. A felly mae Iesu'n dweud fan hyn, os mae dyma siwr mae ein tad nefol ni yn ymddwyn, wel wrth gwrs, beth ddylsech chi ddisgwyl gan y Cristion? Beth ddylsech chi ddisgwyl gan ei blant plant Wel, bod ni yn ymddwyn fel yna. Bod ni yn ymddygiad ni o ddydd i ddydd yn bobl sydd yn caru ac yn rannu ac yn rhoi a mewn un ystyr yn ddi-wahan, yn ddi-eithriad. Wrth gwrs, ni'n treulio mwy amser gyda'n teuluoedd, a'n ffrindiau ac yn y blaen, wrth gwrs, ond dylse fod rhywbeth yn ni fel pobl sydd yn caru pawb. Mae pob un person a wyneb y ddeiar yma wedi ei creu ar lun a delw Duw. Mae pob un ohonyn nhw. Dim ond sy'n maen nhw'n trin ni. So os be maen nhw'n dweud wrthyn ni, so os maen nhw'n behafio tuag ato ni, maen nhw'n heiddi ein parch ni ac ein gofal ni os ydyn ni'n gweld nhw mewn angen. Mae'r Duw sydd yn rhoi'r hael a'r glaw i bawb yn galw arno ni fel pobl i drin ein gilydd yn yr un ffordd, i ddim i wahaniaethu. Fi'n mynd i garu fe ond nid hi. Fi'n mynd i trin y person yma yn gwrtais ond nid nhw. Na. Gras cyffredinol. Cariad cyffredinol. Nawr, gallech chi ddadle, o be fi wedi gweud mor belled, dylse pawb ymddwyn fel hyn, nid jyst y Cristion. Dyma trwy dylse pawb yn y byd ymddwyn, achos ni gyd yn profi daioni a bendydd Duw. Ond fel Cristnogion, mae gennym ni ysgogiad pellach. Fel dinasyddion teyrnas Crist, mae gennym ni cymhellion pellach i ymddwyn fel hyn. Nid jyst gras cyffredinol Duw i ni wedi profi. I ni hefyd wedi profi gras achubol Duw. Gras arbennig Duw. Drychwch be mae Iesu'n mynd mlaen i wedyn adnod 46. Os carwch y rai sy'n eich caru chwi, pa wobr sydd i chwi? Ond ydyw hyd yn oed y casglwyr trethu yn gwneud cymaint a hynny? Ac os cyfarchwch eich hynny, y rai sy'n cyfarchu yn ôl, pa ragoriaeth sydd yn hynny? Ond ydyw'r cenhedloedd hyd yn oed yn gwneud cymaint a hynny? Felly, byddwch chi'n berffaith fel mae'ch tad nefol yn berffaith. Oedd yr Phariseiaid, yr Iddewon, crefyddol, gofalus yma, ond nhw wedi bod yn dweud, carwch eich cymydog, hynny yw Iddewon eraill, ond casewch eich gelyn. Casglwyr trethu, cenhedloedd, pawb arall, pawb sy'n wahanol, pawb sy'n ar y tu fas. Ond be mae Iesu'n dweud wrth nhw, wel, meddyliwch nawr te, os mae dyna siwr i chi'n ymddwyn, mod i chi ddim gwahanol iddyn nhw, ydych chi? Hynny, mae'n rwydd i garu'r bobl sydd yn ein caru ni. Dyna'r norm. Dyna sut mae casglwyr trethu'n behafio. Dyna siwr mae
pechaduriaid sydd ddim yn becso dim am Dduw yn ymddwyn. Dyna sy'n mae'r cenhedloedd i gyd yn ymddwyn. A pwy mae Iesu'n gwneud fan hyn yw, chwbod, oedd yr Iddewon i fod yn wahanol. Oedd Duw wedi ei dewis nhw. Oedd Duw wedi ei galw nhw i fod yn bobl arbennig iddo fe ei hun, i fod yn genedl sanctaidd. A mae Iesu'n gweud, chi just fel pawb arall. Os chi just yn caru'r bobl sydd yn debyg i chi, os chi just yn caru'r bobl sy'n caru chi, chi ddim yn wahanol o gwbl i'r bobl chi yn casáu. Chwa fan hyn, ni'n mynd tu hwnt i gras cyffredinol Duw, yn dydyn ni? Fan hyn, ni'n dod i weld gras achubol Duw, gras arbennig Duw. Mae'r Beibl yn gwneud yn hollol glir i ni, mae'n sefyllfa ni fel pobl yw ein bod ni yn elynion i Dduw. Yn naturiol, pan ni'n cael ein geni, yr hyn sy'n wir amdano ni yw bod ni ddim yn caru Duw. Ni ddim yn caru Duw, ni ddim yn ceisio Duw, ni ddim yn addoli Duw, ni ddim yn gogoneddu Duw, ni ddim yn canmol Duw fel mae'n heiddi, ni ddim yn meddwl yn gywir amdano fe, ni ddim yn becso sy'n mae'n ymddygiad ni yn ymddangos yn ei olwg, ni yn elynion i Dduw. Ni'n dibynnu arno ni'n hunan, ni'n trial achub ein hunan a ddim yn ymddiried ynddo fe. Sut mae Duw wedi'n trin ni? Wel, mae wedi'n caru ni. Mae wedi'n caru ni, a nid just yn y ffordd cyffredinol, ni wedi meddwl amdano fe'n barod, yn roi'r hael a'r glaw a'r holl bendithion eraill yna. Na, mae Duw wedi mynd tu hwnt i'r cariad cyffredinol yna. Mae wedi'n caru ni yn achubol. Mae wedi'n caru ni mewn ffordd arbennig. Bod ni yn elynion iddo fe ac yn ei gysau mae wedi dod a wedi'n ceisio ni. Mae'r tad nefol wedi anfon ei fab ei hun i'r byd mwyn ein achub ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist, Duw y Mab wedi dod, mae wedi cymryd cnawd, mae wedi dod i'n plith ni. Mae wedi dod i ganol y gelyn, i'r battleground. Mae wedi dod yn gwybod beth fydd yn digwydd iddo fe, yn gwybod bydd e yn cael ei gysau ac yn cael ei wrthod, yn gwybod bydd e yn cael ei arestio a'i boenydio ac yn cael ei ladd ar groes. Mae'n gwybod y reswm mae wedi dod fan hyn yw nid jyst i ddysgu ni a pwyntio ni at Dduw, mae wedi dod mwyn dioddau a marw a cymryd arno fe ei hun ein cosb ni, ein heiddiant ni. Mae wedi dod i farw dros ei elynion ni. Mae wedi dod i dderbyn cosb ei elynion ni. Mae wedi dod i talu dyled ei elynion ni. Ar y groes, ni wedi canu am hyn yn barod ar y groes, mae'r arglwydd Iesu yn gweddio o dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddan beth faint o'n ni'n wneud. Carwch eich gelynion, gweddiwch dros y rai sy'n eich eflyd. Dyna mae'n gwneud ar y groes, mae'n caru ni. Mae'n gweddio dros y rai sydd wedi ei achosi bod e ar y groes o gwbl. Yn barod i wneud hynny. Yn barod i ddioddau mwyn delio gyda'n pechod ni. Ac mwyn agor ffordd i ni nawr i beidio bod yn elynion mwyach, ond i fod yn blant i Dduw. Mae'r pethau yma yn amhosib yn enerthyn hyn, a maen nhw dim ond yn bosib trwy yr arglwydd Iesu Grist. A maen nhw yn bosib nawr.
nid jyst theori sydd yn ei fan hyn. Chi'n darllen trwy hanes yr eglwys. Darllen nôl i'r merthyron cynnar yna. Cristnogion yna yn Rhufain yn cael eu taflu i'r llewod. Maen nhw'n gweddio, maen nhw'n caru, a dyn nhw ddim yn difenwi nhw, maen nhw'n maddau, a maen nhw eisiau gorau hyd yn oed y rai sydd yn ei lladd nhw. A chi'n darllen ymlaen, a chi'n cyrraedd pobl fel William Tyndale, cael ei losgu, achos bod wedi cyfieithu'r Beibl. Ac wrth iddo fe farw, be mae'n neud? Mae'n gweddio, Lord, open the King of England's eyes. Mae'n gweddio. Bydd yr arglwydd yn bendithio. Ac yn achub. A chi'n darllen ymlaen yn fwy diweddar I hanesion yn Rwanda ar ôl yr hil-laddiad fyna ac Syria ac yn yr Aifft a lle mae Cristnogion yn cael eu trin yn y ffyrdd mwyaf creulon ac ofnadwy ac eto yn gallu gweddio a dymuno bendith ar ei gelynion nhw. Sut? Wel, dim ond trwy'r cariad yna I ni wedi profi. Dim ond trwy weld bod y Duw yma sydd yn rhoi pob peth I ni, mae wedi rhoi ei fab I ni. Mae wedi caru ni fel ei elynion ni. Felly sut gallwn ni drin eraill yn wahanol? A dyma beth yw hi fod yn gyflawn. Dyma mae'r arglwydd yn cynnig I ni. Mae'r adnod yn adnod 48 yn rhyw fath o orffen, mae'n gorffen yr adran fach, a mae hefyd yn gorffen yr adran yma'n fwy cyffredinol. Byddwch chwi'n berffaith neu'n gyflawn fel mae'ch tad nefol yn berffaith. Ni fod yn gyflawn. Ni fod I fyw bywyd yn ei gyflawnder. A siwr mae hynny'n digwydd? Wel, o dim ond trwy y cariad mae wedi ddangos I ni. Sa'n gwybod faint o erlyd I chi'n I wynebu ar hyn o bryd? Gyffredinol yn ein gwlad ni, mae'r lefelau o wrthwynebiad ac o gysineb yn gymharol dda. A ni'n diolch I ddew am hynny. A ni'n gweddio, pan fydd gwrthwynebiad yn dod, bydd yr arglwydd yn galluogi ni nid jyst I beidio dial, ond I garu, I fendithio, I ddangos trigaredd ac amynedd a daioni, gweddio bydd y bobl yna'n cael eu hachub. Ac wrth i'r dyddiau weithygu, wrth i'r ymysodiadau mynd yn fwy ffyrnig fel sydd yn debygol. Gweddiwch am nerth nawr I hyn I fod yn reality. Ond o'n i'n gweud ar y dechrau, gofyn I chi ddychmygu byd fel hyn. Mae'n hyfryd I feddwl dyma sydd o'n blaenau ni. Wrth gwrs, dyma yw'n gobeith ni. Mae'r arglwydd yn addo nefoedd a deiar newydd, lle mae cyfiawnder yn trigo. Nefoedd a deiar newydd, lle does na ddim ryfel a newyn a gorthrwm a phechod a chelwydd a dim un o'r pethau a chyfi yma ni wedi bod yn siarad amdanyn nhw. Mae'r pethau ni gyd wedi mynd, wedi delio gyda nhw. Byd lle does na ddim cysineb mwyach, dim ond cariad. Dim ond cariad. A mae hynny yn rhoi gobeith I ni. So os beth sy'n digwydd I ni, os beth I ni'n mynd trwy, fe ni'n cadw'n golwg ni ar hynny, ond beth sy'n rhyfeddol wrth gwrs yw, mae'r arglwydd Iesu yn weld yn dod mlaen I weddio, deled y deyrnas, yn dod I? Deled y deyrnas. I ni'n rhan o'r deyrnas yna nawr. Mae dyn ni'r fraint a'r gyfrifoldeb o fyw fel trigolion y deyrnas heddi. Yn ein byd ni, yn ein cymdeithas ni, gyda'n ffrindiau ni a gyda'n gelynion ni, dangos cariad Duw iddyn nhw. Gogoniant
maent i'w enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad efo'n gilydd i offen. Rhif 36 o Eglwys Côr a Gwisg y Darfogaeth Di. Mae'r ail bennill yn dweud hyn. Ein galwad sydd i garu'r enaid caeth i ryfela a'r caethiwr. Mae'n ffordd dda i feddwl am ein gelynion ni, ynddo fe? O'n i'n casau Duw pan o'n i'n gaeth i'n pechod ni, a mae wedi gosod ni'n rhydd o hyn. Nes ni gofio am ein gelynion ni, am y rai sydd yn ein casau ni'n ein heddlu ni. Maen nhw'n dda, maen nhw'n gaeth, maen nhw'n gyfrifol, ond mae eisiau ni petio nhw. A gweddio bydd yr arglwydd yn ei gosod nhw yn rhydd hefyd. Ond nhw'n ei sefyll i ganu gyda'n gilydd. am dy gariad i. Y cariad yna sydd i weld mor amlwg o ddydd i ddydd, o awr i awr.
cariad yna hefyd sydd wedi dangos ei hun mwyaf clir wrth i ti roi yr arglwydd Iesu yn aberth dros ein pechodau ni, tra'n bod ni dal yn elynio i ti. O Dad, ni'n gofyn nawr felly, arna ti weithio yno ni, i agor ein llygyd ni, helpa ni i weld i dy gariad cyffredinol di, a helpa ni i weld y gariad a chibol di, a helpa ni na fel dy bobl di, i bod yn debyg i ti ein tad nefol, ac arglwydd i ddangos y cariad yna i'r bobl o'n cwmpas ni. So bynnag maen nhw'n trin ni, beth bynnag maen nhw'n gwneud i ni awr, helpa ni i gari, fel y Ceraist ni. O da, bydd gyda ni felly. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.